Katonone di berkaham, mungkin yang tini orang bus kango manuk zakha, tam ni bagai manuk zakhang gangke, norok jotono saimano di perhaste genanggai lukurongno subai tongnai, je bini mansak lukurongno subai tongnai, an seyokra dapohor tabuk Bangalore haste wo sakham naijana thangmani rang puisa kere enggai lukurong thani chupasuk sanima tongkha, belaino khasao tam ni gangke ek somoyo jongno lukurongno subai sak hamri tongno sitini kitini hamyangai tabuk Bangalore hasteo klajak haspatalo gang opon kone tipar hasteni lukurokno norok chini dapohorno norok je mansak je chuksak norok ni je muchung tei norok chini dapohorno chubadi ek somoyo dapohor naidi thangnai salkisa sigangno ang bai sakbai thangbai donation khlailajak yang gabodi jompoi yakba yang khumulung rogo asum yo dapohor naidi ani reno phaipuru rogo no ano saikhnarka manai ani khaklap samani belaino bari tongkha norok o samungno kisa khlalai dini sawo gang asum yo dapohor na ang singka dara nung tom hai asuk hamya kotorma klai tongke sak hamnai jaman bagai thangni rokne ang bono koitha pia bapur ase kiar khaya ni bagai rang puisa kere ni bagai thangai meya naijag meya ke tabuk bo chini manai khumbarno tlangpuru bini logeo thangpuru apuru naijak sinai ni thangka chini dapohor bo ke tabuk bo belaino sak hamya ngai mia horogo bo kaman norok nukhna mukti klai marok pia bo chubasuk chanamun jungya haipano bo tini lukurang thaniwo manuk jakha angke asumi nadi ani bara rogo phaibu rogo bukharok sajagai bo belaino lokori rok matongu angni ji sakhang bono mamui rok songai mai rok chari maro hokata pohorno belaino khayogo tamni gake om haijung khorsa chini khakaham buino subai tongna sitini om hai hamya bemar kulugjak ke sungobon koine tibar hasten lukurongna norok je mansak dapohorno chubalaidi chungni skinon bini Google Pay number of chungre ruwano yakba bini scanner number of chungre ruwano ke chungoma ke chubalaina nangnai chini tabuk nai di tibar hasto kubangma chini cancer manjagai yakba kidney failangai chini lukurok kubangma hamyangai tongo miya ba angkaisa video tini fungo update khamia interview nai mani interview nai tongma jarawo je sak hamyangnai ni sajla bokok saimaliya bumani bagai wasina lengai kalai thangka te belaina khakhamom hairokno nukhangke nadi khorta bumani bagai asken mukti khiklajak kubangma lukurok baksa tongnadi bumano saknangya bukhana saknangya ama hairok tongo ke ang amno ta sak thana thangliya ke joraman ke ang borongni video ta shanarong update wano je miyani tini phungni video no ke ang tabuk koimani ka obosesini dapohorni bagai jung lukurok man khangke jung bini bagai donation pan khlai jung bono chuba horlayana man khangke jung bini bagai jisuk mansak jung office roko thanglai ba bazar hati roko thanglai jung bini bagai donation khlai jung bono chuba layano tabuk belaino emergency tabuk tini roibar khana sombar khana bini rangarna ni date rangrei me ani bagai belaino chintawo tongbo tension tongo mukti klayo kok sahor kan mukti klajo tini fungu bang bagai kok salai ke dapohor bai belaino khakhamjago tam hingke rang puisa kere ni bagai tini lukurong thani bo chubasuk masan horka chini dapohor ge tomung norok chubano musung khangke norok chubadi chung norok no video ro kisi phnuger bono kerengei tongde norok nita eno simple test khai thang mana na hanai khai mani pohok yo saman hingka ngeu khai saiman ka mana ni kidney kisa hamyang tongkha amo haita ngke tabok main ngke biopsy test khlaina na ya na tamai tini doctor bai last ma lai ka ngke seti test ro manai tabok biopsy test khlaina na nai ngke biopsy test khlaina thangka ro salsa te dipsa hai admission nang nai admission nang se biopsy test ma khlaina ta